Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Mon Dieu, en lui je me confie. Car il te délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste dévastatrice. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui rôde dans les ténèbres, ni le fléau qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent et ragent en et 10 000 à ta droite, mais tu ne seras pas atteint. Tu regarderas seulement de tes yeux et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait de l'Éternel mon refuge, du Très-Haut ta demeure. Aucun mal ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu marcheras sur le lion et la vipère, tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le mettrai en lieu sûr, car il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours et je lui ferai voir mon salut.
shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only with your eyes shall you look And see the reward of the wicked, because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place. No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling, for he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent you shall trample underfoot. Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo al Señor, refugio mío y fortaleza mía, Dios mío, en quien confío.
tanto en mí ha puesto su amor, yo también lo libraré, lo exaltaré por cuanto ha conocido mi nombre, me invocará y yo le responderé. Con él estaré yo en la angustia, lo libraré y lo glorificaré, lo saciaré de larga vida y le mostraré mi salvación. Który mieszka w ukryciu Najwyższego, będzie przebywał w cieniu Wszechmocnego. Powiem o Panu, On jest moją ucieczką i twierdzą. Boże mój, w Nim pokładam ufność. Zaiste Cię wybawi z sidła ptasznika i od zgubnej zarazy, okryje Cię swoimi piórami, a pod Jego skrzydłami znajdziesz schronienie. Prawda Jego będzie Twoją tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, niż strzały lecącej za dnia, niż zarazy, która idzie w ciemności, niż zagłady, która pustoszy w południe. 1000 może paść u Twego boku, a 10 000 po Twojej prawicy, ale do Ciebie się to nie zbliży. Tylko na własne oczy będziesz patrzył i ujrzysz odpłatę bezbożnych, ponieważ uczyniłeś Pana, który jest moją ucieczką, nawet Najwyższego swoim mieszkaniem. Nie spotka Cię żadne zło, ani plaga nie zbliży się do Twojego mieszkania, bo On rozkaże swoim aniołom o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich Twych drogach. Na rękach Cię nosić będą, abyś nie uraził swej nogi o kamień. Będziesz stąpał po lwie i kobrze, młodego lwa i węża podepczesz. Ponieważ umiłował mnie, przeto go wybawię, wywyższę go, bo poznał moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem. Będę z nim w utrapieniu, wyzwolę go i uczczę. Długim życiem go nasycę i ukażę mu moje zbawienie.
ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui rôde dans les ténèbres, ni le fléau qui ravage en plein midi. Que mille tombent rage en et 10 000 à ta droite, mais tu ne seras pas atteint. Tu regarderas seulement de tes yeux et tu verras la rétribution des méchants, car tu as fait de l'Éternel mon refuge, du Très-Haut ta demeure. Aucun mal ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu marcheras sur le lion et la vipère, tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le mettrai en lieu sûr, car il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Dirò del Signore, egli è il mio rifugio e la mia fortezza. Dio mio, in Lui confido. Certo, Egli ti libererà dal laccio del cacciatore e dalla peste mortale. Ti coprirà con le sue penne e sotto le sue ali troverai rifugio. La sua verità sarà il tuo scudo e la tua corazza. Non temerai il terrore della notte, né la freccia che vola di giorno, Né la peste che vaga nelle tenebre, né lo sterminio che devasta a mezzogiorno. 1000 cadranno al tuo fianco e 10.000 alla tua destra. a te non si avvicinerà. Solo con i tuoi occhi guarderai e vedrai la ricompensa dei malvagi. Poiché hai fatto del Signore mio rifugio della
avvicinerà alla tua tenda, poiché egli darà ordine ai suoi angeli a tuo riguardo, di proteggerti in tutte le tue vie. essi porteranno sulle loro mani, perché il tuo piede non inciampi in una pietra. Camminerai sul leone e sulla spide, Calpesterai il leoncello e il serpente, poiché ha riposto in me il suo amore. Io lo libererò, lo porrò in alto, perché ha conosciuto il mio nome. Egli mi invocherà e io gli risponderò. sarò con lui nella sventura. Lo libererò e lo glorificherò, lo sazierò di lunga vita e gli mostrerò la mia salvezza. Wer im Schutz des Höchsten wohnt, bleibt im Schatten des Allmächtigen. Ich sage zum Herrn, du bist meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich vertraue. Er wird dich erretten vor der Schlinge des Vogelfängers und vor der tödlichen Pest. Er wird dich mit seinen Fittichen bedecken, und unter seinen Flügeln wirst du Zuflucht finden. Seine Treue ist Schild und Schutzwehr. Du brauchst dich nicht zu fürchten vor dem Schrecken der Nacht, noch vor dem Fall, der am Tag fliegt, noch vor der Pest, die im Dunkeln umgeht, noch vor der Vernichtung, die am Mittag verheert. 1000 mögen zu deiner Linken fallen und 10.000 zu deiner Rechten, Aber es wird dich nicht treffen, nur mit deinen Augen wirst du es sehen und die Vergeltung. An den Frevlern schau, denn du hast den Herrn, meine Zuflucht, den Höchsten zu deiner Wohnung gemacht. Kein Übel wird dich treffen, keine Plage wird deinem Zelt nahen. denn er wird seinen Engeln deinetwegen befehlen, dich zu behüten auf all deinen Wegen. Sie werden dich auf Händen tragen, damit du deinen Fuß nicht an einen Stein stößt. Du wirst über Löwen und Kobras treten, junge Löwen und Schlangen wirst du zertreten. Weil er mich liebt, will ich ihn erretten. Ich will ihn schützen, weil er meinen Namen kennt. Er wird mich anrufen und ich werde ihm antworten. Ich werde bei ihm sein in der Not. Ich werde ihn erretten und ihn ehren. Ich will ihn mit langem Leben sättigen und ihm mein Heil zeigen.
ad annuntiandum manus misericordiam tuam, et veritatem tuam per noctem indecat ordo psalterio. Cantico incitara, Quia delectasti me, Domini, in factura tua, et in operibus manum tuarum exultabo secula magnificata, sunt opera tua, Domine. inis profunde facte sunt cogitatiores tuae. Vir incipiens non cognoscet, et stultus non intelliget hec, ut exortivo erint peccatores sicut fenamo. Et apparuerint omnes qui operantur iniquitatem, ut intereant in saeculum saeculi. Tu autem altissimus in aeternum Domine, ironiam ecce inimici tui, Domine, quoniam ecce inimici tui, peribus te dispergentur omnes qui operantur iniquitatem, et exaltabitur sicut unicornis cornum meum. Et senectus mea in misericordia uberi, Et se despexit oculus meus inimicos meos, et in insurgentibus in me malignantibus. odiatoris mea, regi justus ut palma flarebi, Sicut cedrus Libani multiplicabitur, irritae bontati in domo Domini, in atris domus Dei nostri, florebunt. Sint betat huc multiplicabuntur in senecta uberi, et bene patientes erunt. Quequat annuntiam quoniam rectus Dominus Deus noster, Et non est iniquitas in